nyei waac nor, nor gorngv gaengh hmz fiem meix nor orqc. Gaengh hmz fiem meix. Hnangv se gorngv doqc ndau wuov ninh mbuo nyei guoqv i nzaangc nor, ninh gorngv 庚午辛未 nor orqc. 庚午辛未. Mienh muoz-doic, daaih zuqc mbuo hoqc siang wuov deix wuov oc. Mbuo lunx deix hoqc siang wuov deix wuov, mbuo hoqc naaiv. Ih zanc naaiv mbuo dorh Janx-Kaeqv nzaangc daaih, gorngv benx mbuo Iu-Mienh nyei nzung, benx mbuo Iu-Mienh nyei qiex. Daaih liuz mv baac ndau wuov mbuo doqc benx nzung naaic mbuo lauz qiex, daaih ninh haih zoux bun qiex naaiv peux. Naaiv hnangv nor mbuo jiez gorn hoqc nyei mienh, mbuo zuqc hoqc ei naaiv siang-mienh nzaangc naaiv oc. Fiev daaih mbiaauc bun maengx naaiv. Mv deix ninh cuotv qiex daaih naaiv norm nzaangc hnangv haaix nor heuc. Liuz taux mbuo doqc nzung nyei ziangh hoc, mbuo zuqc aaux qiex nyei. Mbuo aaux qiex daaih wuov aengx ganh benx nyungc oc. Mienh muoz, yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo muangx. Naaiv se gorngv hnangv mbuo gorngv yietc norm norm nzaangc nor, gu'nguaaic daauh norm, norm naaiv ninh mbuo heuc jaapv nor oc. Liuz njiec daaih norm zaangv, njiec daaih norm aqv, yietc. Liuz naaiv njiec daaih norm caauv, njiec daaih norm koiv, njiec daaih norm duang, ga'ndiev norm jiem. Liuz wuov yietc wuov norm wuov horpc zuqc hiuv jienv sic nyei dueiv aqv. Naaiv ninh mbuo mborqv pim nzaangc mienh mbuo bungx ndortv mingh. Nor gorngv mbuo dorh daaih doqc, mbuo gorngv jaapv, zaangv, yietc, caauv, koiv, duang, jiem naaic mv benx muangx. Liuz hnangv nor mbuo ganh gorngv nyungc, mbuo gorngv jaapv, zaangv, yietc, caauv, koiv, duang, jiem nor. Yietc zungv mbuo Iu-Mienh nzaangc nzengc-nzengc lauz qiex camv oc. Mbuo gorngv daaih bun ninh njiec ndongh. Liuz mv baac mbuo jiez gorn hoqc wuov, oix zuqc bun ninh hoqc duqv zien ni qiex wuov norm. Da'nyeic hnoi mbuo fiev daaih nzaangc ninh cingx daaih maiv zorc. Loz-hnoi lungh ndiev ninh mbuo hoqc yietc zaqc hoqc naaiv Janx-Kaeqv nzaangc daaih nor, ninh mbuo mv zuqc hoqc camv-baan naaiv. Ih jaax lungh ndiev mbuo mingh hoqc Janx-Kaeqv nzaangc, mbuo mv hiuv ninh qiex hnangv nor, cingx daaih zuqc zorqv naaiv siang-mienh nzaangc fiev jienv, zoux benx qiex hietv naaiv ga'hlen daaih bun mbuo doqc. Liuz mbuo ndau wuov hiuv duqv hnangv haaix nor cuotv qiex, hnangv haaix nor longc qiex. Naaiv liuz, se gorngv mbuo doqc eix nzaangc norm nor, mbuo zuqc gorngv beng, yienh, deng, mauz, louh, duang, qiev nor. Mbuo doqc benx nzung zuqc aaux qiex. Mbuo gorngv beng yienh, deng mauz, louh duang, qiev nor. Muoz zaanh, gih zeiz, daic liemh muoqc. Gaeng, hmz, fiem meic, louc buangh touv. Mbuo doqc benx nzung aaux daaih mbuo gorngv gaeng hmz, fiem meic, louc buangh touv. Mbuo lauz nzaangc, lauz waac daaih gorngv, daaih gorngv duqv njiec ndongh hnangv oc. Se gorngv hnangv mbuo hoqc nyei ziangh hoc, mbuo gorngv gaeng nor, wuov nzunc nor, da'nyeic hnoi haih doix duqv zuqc wuov duqv menh nzaangc wuov, mbuo nyei gaeng bieqc wuov norm wuov. Naaiv norm naaic mbuo heuc gaeng ndau menh nzaangc naaic. Liuz nor wuov nzunc nor, mv norm naaiv mv zeiz gaeng, norm naaiv gaeng nzaangc. Naaiv mbuo gorngv mbuo nyei cuotv seix wuov ndau wuov gaeng jaapv wuov. Mbuo gorngv gaeng jaapv nor wuov, ninh benx mbuo gorngv ninh gaeng nor wuov, mienh muoz oc, ninh gaeng nor wuov, mv zeiz gaeng nzaangc oc, mv baac mbuo zuqc lauz daaih gorngv. Liuz ga'ndiev norm ndau wuov, mbuo gorngv fiem norm naaic, gorngv nzaangc mbuo gorngv fiem. Liuz mv baac mbuo gorngv benx nzung daaih nor mbuo gorngv fiem nor. Zien-zien nzaangc mbuo zuqc gorngv fiem nor oc. Mangc naaiv mbiaauc bung maengx naaiv siang-mienh nzaangc naaiv oc. Zien ninh qiex duqv naaic. Beiv taux ga'ndiev norm louc nzaangc wuov oc. Louc nzaangc naaic ndau jauv wuov, jauv norm louc wuov, luz nzaangc naaic. Naaic mbuo gorngv louc nor, mv baac gorngv mbuo gorngv benx nzung mbuo gorngv louc buangh touv nor, mbuo mv gorngv louc buangh touv ninh mv benx muangx. Norm dorngx mbuo hoqc ndau wuov oix zuqc bieqc hnyouv oc. Nyiemc sien gueix youz ginx buangh jiem, mv norm mv zuqc aaux oc. Jaapv futv yietc hoix sen dauh qiev. Mbuo doqc benx nzung, mbuo gorngv, jaapv futv yietc hoix sen dauh qiev. Beng zeiv beng caauv ginv njiec suiv. Mbuo doqc benx nzung, mbuo gorngv, beng zeiv beng caauv ginv njiec suiv. Muc yienh gih mauz zingh dauh touv, mv norm mv zuqc aaux oc. Mbuo da'hnangv naaiv doqc liuz duqv. Gaeng zaanh fiem zeix baeqc laapc jiem. Mbuo doqc benx nzung aaux daaih, mbuo gorngv, gaeng zaanh fiem zeix baeqc laapc jiem nor oc. Nyiemc hmz gueix meic yaangh liouc muoqc, mv diuh mv zuqc aaux oc. Jaapv sien yietc youz zunh duangh suiv, mv diuh zuqc aaux. Mbuo doqc benx nzung, mbuo gorngv, jaapv sien yietc youz zunh duangh suiv. Beng futv deng hoix oqv zaangc touv. Mbuo doqc aaux daaih mbuo gorngv, beng futv deng hoix oqv zaangc touv. Mienh muoz-doic mbuo mangc mbiaauc bung fiev daaih wuov, siang-mienh nzaangc wuov deix wuov bun mbuo gorngv zien qiex. Taux mbuo doqc nyei ziangh hoc mbuo aaux daaih benx mbuo gorngv duqv mingh, gorngv duqv mbiaangc nyei qiex. Muc zeiv gih caauv baeqc liepc qiev, mv norm yaac zaqc nyei, mbuo mv zuqc laauc qiex. Gaeng yienh fiem mauz zongh baeqv muoqc, mv norm mbuo laauc qiex. Hnangv nor mbuo laauc daaih mbuo doqc benx nzung, mbuo gorngv, gaeng yienh fiem mauz zongh baeqv muoqc. Nyiemc zaanh gueix zeix dangh liouh suiv. Jaapv hmz yietc meic saah duangh jiem. Mv liuz zuqc aaux qiex. Mbuo aaux daaih mbuo gorngv, jaapv hmz yietc meic saah duangh jiem. Zien nzaangc mbuo longc wuov jaapv wuov norm oc. Mbuo gorngv jaapv nor joux wuov, baac mbuo aaux nzaangc mbuo gorngv jaapv nor. Beng sien deng youz sen njiec qiev. Mbuo aaux daaih mbuo gorngv, beng sien deng youz sen njiec qiev. Muc futv gih hoix baengh deic muoqc. Mv diuh mv zuqc aaux qiex. Gaeng zaangv fiem caauv biqv zaangc touv. Mv liuz zuqc aaux qiex. Daaih mbuo doqc mbuo gorngv, gaeng zaangv fiem caauv biqv zaangc touv. Nyiemc yienh gueix mauz jiem borqv jiem. Naaiv zuqc aaux qiex nyei oc. Mbuo gorngv, nyiemc yienh gueix mauz jiem borqc jiem nor. Jaapv zaanh yietc zeix buoc dangh qiev. Mbuo aaux daaih mbuo gorngv, jaapv zaanh yietc zeix buoc dangh qiev. Deng hmz deng meic tin horh suiv. Mbuo aaux qiex oc. Deng hmz deng meic tin horh suiv. Muc sien gih youz da'yietv touv. Gaeng futv fiem hoix, saa cun jiem, oix zuqc wuov aaux qiex daaih. Gaeng futv fiem hoix, saa cun jiem. Nyiemc zeiv gueix caauv, sorng ziex muoqc. Oix zuqc aaux norm qiex oc mienh muoz. Mbuo wuov doqc mbuo gorngv, nyiemc zeiv gueix caauv, sorng ziex muoqc nor, mbuo aaux dongh sorng norm nzaangc naaiv, mbuo aaux daaih mbuo gorngv sorng nor, nzungh cingx daaih doqc duqv njiec ndongc kuv muangx. Jaapv yienh yietc mauz daic hei suiv. Mbuo aaux dauh norm wuov, mbuo gorngv, jaapv yienh yietc mauz daic hei suiv. Beng zaanh deng zeix saa duang touv. Oix zuqc aaux qiex oc. Mbuo gorngv, beng zaanh deng zeix saa duang touv. Muh hmz jih meic tin zaangc qiev. Mbuo aaux duqv tin norm wuov oc. Mbuo doqc daaih mbuo hnangv naaiv gorngv, muh hmz jih meic tin zaangc qiev. Gaeng sien fiem youz ziqc liouh muoqc. Mbuo laauc qiex oc. Gaeng sien fiem youz ziqc liouh muoqc. Nyiemc futv gueix hoix daic koiv suiv. Mv liouh nor mv zuqc aaux oc. Jiex daaih mbuo hoqc mv deix 10 norm oc. Jaapv, yietc, beng, deng, muh, jix, gaeng, fiem, nyiemc, gueix. Zien nzaangc mbuo hnangv naaiv gorngv, mv baac mbuo gorngv mbaih jienv, mbuo aaux qiex gorngv daaih gorngv duqv kuv muangx, mv benx haaix nyungc mbuo aaux duqv qiex. Beiv hnangv mbuo gorngv, jaapv, yietc, beng, deng, muh, jix, gaeng, fiem, nyiemc, gueix. Hnangv naaic gorngv oc mienh muoz. Oix zuqc aaux qiex. Zien nzaangc ganh nyungc gorngv. Hnangv naaiv yie mbuox i nyungc bun mbuo dorh mingh longc hiuv duqv วิธี. Mv deix mbuo gorngv mbiaangc liuz, dorh mv deix 10 norm dorh mingh puix gu'nguaaic 12 norm, hnangv mbuo kun nzaangc nor, hnangv mbuo dorh mingh kun nor, zoux daaih ninh benx 60 norm jaax zaangv. Hnangv nor liuz ndau wuov, aav dangh yie aengx mingh gapv daaih bun mbuo mangc. Mv deix naaiv aav dangh da'faam wuonc wuov yie gapv daaih bun mbuo mangc. Yie naaiv daaih naaiv yie fiev nzoih yietc zungv naaiv benx 60 jaax zaangv hnangv naaiv oc. Mbaih daaih duqv 60 norm naaiv. Liuz m'jangc ndaangc gu'nguaaic deix i kang bun mbuo hoqc jiez gorn, hoqc daaih mbuo mbaih jaax zaangv. Mbuo hnangv nor mbaih jaax zaangv mbuo mv zuqc mangc sou, longc mbuo nyei hnyouv funx duqv cuotv wuov. Naaiv hnangv nor nor yie da'nqaang gorngv duqv dien gu'nguaaic douc daaih liuz cingx daaih njiec naaiv ga'ndiev doqc naaiv bun mbuo muangx. Liuz gu'nguaaic douc wuov dongh yie fiev jienv bun mbuo mangc wuov, zeiv, caauv, yienh, mauz, zaanh, zeix, hmz, meic, sien, youz, futv, hoix. Naaic yietc zungv maaih 12 norm oc. Mbuo heuc 12 ziangh hnangv naaic. Ndau wuov mbuo mienh caux Janx-Kaeqv longc yietc hnoi yietc muonz 24 norm ziangh hoc naaiv longc benx 12 ziangh. Yietc norm ziangh naaic maaih mbuo nyei i norm ziangh hoc. Daaih liuz hnangv nor mbuo heuc ziangh naaiv dongh naaic aqv. Liuz aengx buatc duqv yie fiev 10 norm wuov deix naaic mbuo dorh daaih puix. Jaapv, yietc, beng, deng, muh, jix, gaengh, fiem, nyiemc, gueix, deix naaiv maaih 10 norm. Zorqv deix 10 norm doqc mbiaangc daaih liuz mbuo zorqv dorh mingh mbaih bieqc wuov. M'jangc yie gorngv 12 norm wuov, liuz mbuo gorngv ndau wuov, mbuo mbaih jienv mingh ninh cingx daaih duqv benx 60 norm mienh muoz oc. Mv deix gorngv loz-hnoi mienh ninh mbuo hoqc nyei ziangh hoc, ninh mbuo zuqc ndau wuov zorqv mbuo nyei buoz naaiv daaih, ndau wuov zorqv naaiv mangc gaax mbuo mbienc haaix jieqv buoz. Beiv taux hnangv mbuo mienh camv nzengc mbuo mbienc naaiv buoz mbiaauc mv bung. Naaiv mbuo zorqv mbuo buoz-ndoqv nyeiz norm daaih, mbuo nietv jienv naaiv mbuo nyei buoz-ndoqv hlamx naaiv oc. Dongh naaiv mbuo buoz-ndoqv ziangv norm mbuo nietv jienv gu'nguaaic wuov, buoz-ndoqv nquaix wuov jomc wuov hlamx naaic. Yietc zungv mbuo maaih biei norm buoz-ndoqv naaic, yietc norm maaih buo hlamx gapv daaih ninh benx 12 hlamx hnangv naaic oc. Hnangv nor naaic mbuo buoz-ndoqv nyeiz naaic mbuo jiez gorn ndau wuov mbuo mingh nietv jienv mbuo buoz-ndoqv ziangv norm wuov, dungx nitv wuov gu'nguaaic buoz-ndoqv nquaix wuov norm wuov nietv jienv naaic liuz mbuo gorngv aqv, zeiv naaic liuz njiec daaih mbu'ndongx mbuo gorngv caauv, njiec daaih nitv ga'ndiev buoz-ndoqv gorn mbuo gorngv yienh, liuz jiex daaih mv nzunc buoz-ndoqv ndaauv norm mbuo gorngv mauz nor, gu'nguaaic, saauv gu'nguaaic jomc njiec oc. Liuz mbu'ndongx aqv, zaanh, liuz nitv buoz-ndoqv gorn, zeix, liuz aengx mv nzunc mbuo saauv bieqc mbuo buoz-ndoqv sieqv norm, liuz ndau wuov gu'nguaaic jomc naaic mbuo gorngv hmz, njiec mbu'ndongx mbuo gorngv meic, njiec ga'ndiev mbuo buoz-ndoqv gorn norm, mv hlamx naaiv mbuo gorngv sien naaic oc. Liuz mv nzunc mbuo aengx mingh nietv mbuo buoz-ndoqv dorn dongh gu'nguaaic jomc wuov, buoz-ndoqv nquaix wuov, liuz youz, liuz mbu'ndongx aqv futv, liuz njiec daaih hoix jomc naaic. Wuov nzunc ninh mbuo hnangv naaic nietv, nietv hnangv naaic nietv buoz-ndoqv ninh mbuo funx naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei buoz-ndoqv naaic haaix hlamx zeiv mborqv haaix hlamx caauv mbuo yienh mauz naaic, ninh mbuo wuov funx guenx naaic, ninh mbuo hiuv nzengc mi'aqv oc. Loz-hnoi mienh hnangv naaic funx hnangv, mv zuqc mangc sou, mienh muoz. Mv zuqc mangc sou mbuo gorngv zeiv caauv yienh mauz zaanh zeix hmz meic sien youz futv hoix naaic, yietc zungv yiem naaiv mbuo nyei biei norm buoz-ndoqv naaiv 12 hlamx naaiv yiem naaiv nzengc mi'aqv. Liuz mv nzunc mbuo dorh daaih hnangv haaix nor puix mbuo cingx daaih mv zuqc mangc sou nor, liuz ninh mbuo oix zuqc hoqc mbiaangc. Jaapc yietc beng deng muh giz gaengh fiem nyiemc gueix. Gorngv mbiaangc naaiv daaih dorh mv deix 10 norm daaih dorh mingh gapv, dorh mingh puix. Puix bieqc naaiv, naaiv ninh puix mingh puix daaih puix duqv 60 nzunc naaiv, ninh benx 60 jaapc zaangv, mienh muoz oc. Hnangv nor liuz, yie jiex daaih yie doqc naaiv 60 jaapc zaangv bun mbuo muangx. Liuz dongh mbuo koqv hoqc wuov deix wuov, mbuo mangc naaiv mbiaauc bung maengx siang-mienh nzaangc naaiv oc. Mv deix yie bun mbuo dorh mingh wuov ndau wuov hoqc cuotv qiex. Liuz yie aengx fiev mv nzunc naaiv, yie ganh fiev siang mbuo buatc mbu'ndongx kitc jienv wuov, nqaeqv jienv wuov i norm nzaangc wuov kitc jienv mbu'ndongx naaic. Ninh mbuo ndau wuov naaiv norm kitc naaic, ndau wuov norm เส้น naaic, หมายถึง gorngv heuc mbuo oix zuqc lauz qiex nor oc. Oix zuqc lauz qiex mbuo doqc naaiv nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc lauz qiex. Gorngv mbuo mv lauz qiex, mbuo ei naaiv yie fiev daaih zien nzaangc naaiv nor, mbuo doqc mingh ninh maiv njiec ndongh. Hnangv nor naaic, zorqv nyungc zeiv bun mbuo mangc daauh norm. Yie fiev gorngv jaapv zaangv nor oc. Liuz mbuo doqc mbuo gorngv jaapc zaangv naaic, hnangv naaic doqc. Hnangv nor mbuo ganh bieqc hnyouv aqv. Mbuo muangx yie gorngv jienv mingh, mv nzunc yie maiv gorngv ei wuov zien nzaangc nyei qiex, yie gorngv dongh mbuo aaux daaih gorngv mbiaangc, gorngv duqv kuh muangx, gorngv duqv njiec ndongh wuov nyungc qiex wuov bun meih mbuo. Hnangv nor yie gorngv benx i yiemc waac. Da'yietv yiemc mbuo zuqc hoqc hiuv nzaangc, hiuv nzaangc qiex, zien ninh qiex hnangv haaix nor. Da'nyeic yiemc mbuo hoqc daaih lauz qiex, daaih mbuo lauz daaih hnangv haaix nor kuh gorngv, gorngv duqv njiec ndongh cingx daaih kuh muangx. Hnangv nor naaic, mbuo muangx liuz mv deix bieqc naaiv daaih liuz wuov nzunc naaic yie doqc bun mbuo muangx oc. Mv deix naaiv benx ninh nzaangc leiz oc. Yie gorngv bun mbuo zuqc hoqc bieqc hnyouv. Gorngv mbuo piatv yietc norm dorngx mv bieqc hnyouv liuz nor, mbuo hoqc wuov haav dueiv douc naaic maiv haih bieqc hnyouv. Hoqc sou hoqc nzaangc diuc diuc, mbuo nyei nzaangc leiz diuc diuc naaiv, mbuo mv dungx bungx piatv yietc norm dorngx. Gorngv mbuo piatv yietc norm dorngx liuz mbuo naanh hoqc wuov haav dueiv wuov douc, zoux bun mbuo nyei qiex maiv jauh. Mbuo gorngv daaih ndau wuov qiex maiv junh, ninh ndau wuov maiv kuh muangx hnangv naaic oc, mienh muoz. Nor zuqc hoqc zien oc. Liuz dongh mbuo koqv hoqc wuov deix wuov, mbuo mangc naaiv mbiaauc bung maengx siang-mienh nzaangc naaiv oc. Mv deix yie bun mbuo dorh mingh wuov ndau wuov hoqc cuotv qiex. Liuz yie aengx fiev mv nzunc naaiv, yie ganh fiev siang mbuo buatc mbu'ndongx kitc jienv wuov, nqaeqv jienv wuov i norm nzaangc wuov kitc jienv mbu'ndongx naaic. Ninh mbuo ndau wuov naaiv norm kitc naaic, ndau wuov norm เส้น naaic, หมายถึง gorngv heuc mbuo oix zuqc lauz qiex nor oc. Oix zuqc lauz qiex mbuo doqc naaiv nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc lauz qiex. Gorngv mbuo mv lauz qiex, mbuo ei naaiv yie fiev daaih zien nzaangc naaiv nor, mbuo doqc mingh ninh maiv njiec ndongh. Hnangv nor naaic, zorqv nyungc zeiv bun mbuo mangc daauh norm. Yie fiev gorngv jaapv zaangv nor oc. Liuz mbuo doqc mbuo gorngv jaapc zaangv naaic, hnangv naaic doqc. Hnangv nor mbuo ganh bieqc hnyouv aqv. Mbuo muangx yie gorngv jienv mingh, mv nzunc yie maiv gorngv ei wuov zien nzaangc nyei qiex, yie gorngv dongh mbuo aaux daaih gorngv mbiaangc, gorngv duqv kuh muangx, gorngv duqv njiec ndongh wuov nyungc qiex wuov bun meih mbuo. Hnangv nor yie gorngv benx i yiemc waac. Da'yietv yiemc mbuo zuqc hoqc hiuv nzaangc, hiuv nzaangc qiex, zien ninh qiex hnangv haaix nor. Da'nyeic yiemc mbuo hoqc daaih lauz qiex, daaih mbuo lauz daaih hnangv haaix nor kuh gorngv, gorngv duqv njiec ndongh cingx daaih kuh muangx. Hnangv nor naaic mbuo muangx liuz mv deix bieqc naaiv daaih liuz wuov nzunc naaiv yie doqc bun mbuo muangx oc. Mv deix naaiv benx ninh nzangc-leiz oc. Yie gorngv bun mbuo zuqc hoqc bieqc hnyouv. Gorngv mbuo piatv yietc norm dorngx mv bieqc hnyouv liuz nor, mbuo hoqc wuov haav dueiv douc naaic maiv haih bieqc hnyouv. Hoqc sou hoqc nzaangc diuc diuc, mbuo nyei nzangc-leiz diuc diuc naaiv, mbuo mv dungx bungx piatv yietc norm dorngx. Gorngv mbuo piatv yietc norm dorngx liuz mbuo naanh hoqc wuov haav dueiv wuov douc, zoux bun mbuo nyei qiex maiv jauh. Mbuo gorngv daaih ndau wuov qiex maiv junh, ninh ndau wuov maiv kuh muangx hnangv naaic oc mienh muoz. Nor zuqc hoqc zien oc. Mv nzunc yie doqc bieqc naaiv 60 jaapc zaangv oc. Hnangv naaiv gorngv oc. Jaapc zaangv, yietc caauv, bengh yienh, dengh mauz, muh zaanh, gih zeix, gaengh hmz, fiem meic, nyiemc sien, gueix youz, jaapc futv, yietc hoix, bengh zeiv, dengh caauv, muh yienh, gih mauz, gaengh zaanh, fiem zeix, nyiemc hmz, gueix meic, jaapc sien, yietc youz, bengh futv, dengh hoix, muh zeiv, gih caauv, gaengh yienh, fiem mauz, nyiemc zaanh, gueix zeix, jaapc hmz, yietc meic, bengh sien, dengh youz, muh futv, gih hoix, gaengh zaangv, fiem caauv, nyiemc yienh, gueix mauz, jaapc zaanh, yietc zeix, bengh hmz, dengh meic, muh sien, gih youz, gaengh futv, fiem hoix, nyiemc zeiv, gueix caauv, jaapc yienh, yietc mauz, bengh zaanh, dengh zeix, muh hmz, gih meic, gaengh sien, fiem youz, nyiemc futv, gueix hoix. Mbuo naaiv hnangv oc, 60 jaapc zaangv mienh muoz. 60 jaapc zaangv dorng naaiv oc mienh muoz. Mbuo gorngv, mbuo yietc seix mienh, haaix dauh yaac ndau wuov, mbuo saauv daaih taux 60 hnyangx, mbuo gorngv jaapc zaangv, jaapc zaangv buangv aqv nor wuov, mangc gaax mbuo cuotv seix yiem haaix norm hnyangx, mbuo guinh jienv mingh gau aengx taux dongh naaic norm hnyangx, naaiv ninh benx 60 hnyangx aqv. Hnangv naaic, mbuo gorngv jaapc zaangv buangv 60 hnyangx. Liuz naaic ih zanc yietc zungv yie doqc daaih naaiv yiem gorn mbaih taux dueiv. Mv baac mbuo cuotv seix ziangh hoc mbuo mv cuotv seix hnangv naaiv mbaih, mbuo cuotv zuqc wuov ndau mbu'ndongx yaac maaih dueiv yaac maaih yiem wuov hnyangx-daauh ndortv zuqc haaix norm dorngx, ninh ndortv zuqc naaiv norm hnyangx. Mv baac mbuo guinh jienv mingh, zuqc guinh da'nqaang daaih aengx daaih taux dongh loz wuov naaic duqv 60 aqv. Mbuo gorngv jaapc zaangv buangv hnangv naaic. Bun mbuo lunx mv buoqv jiez gorn hoqc sou hoqc nzaangc, weic zuqc naaiv sou-nzaangc naaiv maiv zeiz mbuo Iu-Mienh nyei. Sou-nzaangc naaiv ninh benx Janx-Kaeqv nyei. Mbuo Iu-Mienh dorh daaih longc gorngv benx mbuo Iu-Mienh nzung nyei qiex naaiv, mv baac maiv zeiz Janx-Kaeqv nyei qiex. Daaih nor mbuo longc hnangv naaiv, liuz mbuo nyei waac yietc zungv ndau wuov nyungc-nyungc, mv gorngv benx nzung, mv gorngv benx waac, maaih ziex joux mbuo gorngv naaic mbuo ganh gorngv nyungc, yietc joux joux waac naaic oc. Taux mbuo longc nyei ziangh hoc, mbuo dorh daaih gorngv naaic ninh oix zuqc lauz qiex. Se gorngv mbuo maiv mingh wuov zorqv qiex tiuv diqv dien nor, mbuo gorngv daaih ninh qiex naaic ninh maiv njiec ndongh mv benx gorngv, mv zeiz daan mbuo Iu-Mienh waac. Da'nyeic fingx Janx mv baac maaih hnangv naaiv nyei, maaih beiv taux hnangv Kaeqv, Janx-Kaeqv naaic mv baac daaih fih hnangv, ninh mbuo aaux gauh zoqc deix mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh gauh camv. Norm dorngx bun mbuo Iu-Mienh siang nyei mienh muoz-doic, mbuo jiez gorn hoqc sou hoqc nzaangc, mbuo oix zuqc hoqc duqv daauh norm nzaangc wuov. Aa^me^li^gaa ninh mbuo heuc original, benx daauh norm wuov, mbuo hoqc daauh norm daaih, da'nyeic hnoi dueiv deix mbuo cingx daaih mv dorngc. Hnangv naaiv yie gorngv mengh bun mbuo muangx, mienh muoz oc, mbuo dorh mingh hoqc, hoqc daaih longc nzaangc, oix zuqc longc duqv zuqc, longc duqv zuqc nzaangc, longc duqv zuqc qiex. Naaiv hnangv nor ndau wuov mbuo mienh nyei jauv-louc hnangv naaiv mingh.